Иштта хьуьйлагара хьала а даьхкина, хӀокху цхьа чӀогӀа хьех карийна тхуна. ХӀинца Делан пурбанца оцу чу доьлхуш ду. Инзаре меттиг ю и. Вай, кӀентий, муха ду шу? Аллаху акбар. Амин. Массо бусалба даг. Шамил ву. Шуна вайза хир ву хӀара. Шамил. ХӀун ду вай? Хьехь чу доьлла вай? Вай хӀинца муш хьа а бестина. Муш буй? Кхуза дӀа а тесна. Мел кӀорга ю баара хьай? Дела ю, хьажа. Вай ши дӀавахана, 150 метр ю. Аллаху акбар. Я Аллах. Дальше уже. ХӀун ю баара, Шамил? Ари? Летучий мышь. Сурт даккха, Шамал. Телефон царна. Хьехь чохь ду тхо. ТӀем болуш болу дахка а бу кху чохь. Цуьнан нохчийн маттахь гӀолла даг ца догӀу суна. Инзаре хьехь ю хӀара чӀогӀа. 50, 50 метр. ДӀавозбе муш. Аллаху акбар. Омар. Ага. Муш дӀавозбе. Хьала. Вудер. ХӀокху Шамалла вичхьани. ХӀума дац, здоровье. Шадиг нислокх. Хьехь чохь ду вай. Кенах яхь. 70 метр сов дӀа а дахана. Инзаре хӀума ду хӀара. Метр 30 чу тӀехкахьа, иштта дахьаш. Километр кӀоркхар цӀа юьйхина яцар унт хӀума ду хӀара. Мухьаммад! Хи дӀа кӀорга юй цигара? Юй бо, Аллах, Аллаху акбар, ма унт хӀума ду хӀара да. Я Аллах, Ӏалашде ахь тхо. Къетамца. Мухьаммад, муха яра хьехь? Дела, хаза ма яра. Ирча ма дара боху я? Машалла, иштта Ӏаж боднера, иштта арадолчу, алхьамдулиллах, ма чӀогӀа дог до алийша. Аллаху акбар.